Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Kali ini insya Allah kami akan pergi untuk acara hantaran belanja Stefni Mariska binti Iskandar dengan Haryanto bin Wan Idrus sama tukang pantun kita Datuk Demi. Oke, acaranya cukup jauh ya, di Purnama, Kota Dumai. Kami dalam perjalanan nih ya. Lumayan hari ini Dumai sedang hujan dari malam sampai pagi. Jalanan licin. Wah, banjir lumayan di mana-mana. Kami sudah sampai di Purnama, Jalan Dermaga. Jalan Dermaga ya, Jalan Dermaga Purnama nih. Banyak mobil tangki. Hati-hati Pak sopir. Mudah-mudahan perjalanan kami selamat sampai tujuan, pulang dan pergi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Jalan Rindu Darat. Setelah 600 meter, Anda akan sampai di tujuan. Alhamdulillah kami sudah sampai di lokasi. Ternyata kami salah alamat, bukan di Jalan Rindu Darat, tapi di Jalan Rindu Laut. Makanya kami putar balik tadi di seberang jalan. Ternyata alamatnya di Jalan Rindu Laut. Alhamdulillah sudah mulai kelihatan. Masya Allah, daerahnya masih asri ya. Banyak pepohonan, sawit di kiri kanan, rumah warga masih. Alhamdulillah. Masya Allah, warga di sini sangat ramah ya. Masih sepi, para undangan belum datang, calon mempelai juga masih dalam perjalanan. Jadi kami masih menunggu terlebih dahulu. Alhamdulillah, itu iring-iringan rombongan calon mempelai pria sudah mulai jalannya memasuki halaman.
Cek. Masya Allah, ini iringan rombongan mempelai pria banyak membawa barang-barang hantaran ya. Alhamdulillah, mari kita sama-sama saksikan. Inilah dia prosesi hantaran belanja adat Melayu Riau, Kota Dumai. Ini barang-barang hantaran yang banyak ini nanti satu-satu persatu insya Allah akan diserahkan dengan berbalas pantun. Seru sekali ya, alhamdulillah. Teduh berkati-kati, untayan salam memohon berkat, mohon hidayah pada ilahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqibatul muttaqin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa lidah mewakili keluarga besar Bapak Iskandar dan Ibu Kamariah menyapa dan menegur bahasa adat seperti orang tua telah mengatakan, yang kecil tak kami sebutkan nama, yang besar tak kami bawakan gelar, yang raja dengan daulatnya, yang datuk dengan tuahnya, yang hulu balang kuat kuasa, yang alim berkitabullah. Kini yang dijemput sudah pun tiba, yang dipesan sudah pun datang, yang dihibau sudah pun bersaut, yang gayung sudah pun bersambut. Kini kita telah berhimpun tepat di majelis ini, duduk bersanding lutut, berdiri bersanding bahu, atas nama yang punya helat, atas nama yang punya hajat, atas nama kaum kerabat yang jauh atau yang dekat. Bak pantun mengatakan, banyak sungguh pokok selasih tubuh dekat batang jerami. Beribu-ribu kami aturkan terima kasih telah studi bersilaturahmi ke tempat kami. Kalau Tuhan ke Tanjung Medang elok berbekal pisang barangan, kami ucapkan selamatlah datang. Apa yang pulang rumah kami dicaci jangan. Kedatangan jemputan yang kami muliakan, kami sambut dengan muka jernih. Kami nanti dengan dada lapang, kami tunggu pula dengan hati yang suci, kami terima dengan hati yang senang. Cincin puan-puan, tuan-tuan jemputan yang kami muliakan, kabarlah bintang ke langit, beritalah merbak ke bumi, yang telah teriang, isi-isi sudah pun berbunyi. Sudah lama langsatnya condong, di situ pula bersarang lebah. Sudah lama niat keluarga besar Bapak Iskandar terkandung, mudah-mudahan siang ini dikabulkan Allah. Cincin puan-puan jemputan yang kami muliakan, ketuku batang ketakal kedua keladi moyang, sesuku kita seasal, tambah pula senenek semoyang. Suku dapat beragam-beragam, puak dapat beranak pinak. Kalau diusut, dicurai, panji panjang-panjang, kita ini satu keturunan anak cucu Nabi Adam alaihissalam. Kan betul kan? Betul. Maka sebab itulah Tuhan datang ke tempat kami ini, bertampun nak lebo, bercurai nak panjang, nak bersambung tali darah. Mungkin itulah sebab musabab ini. Namun daripada itu, orang tua itu pernah mengatakan, padat tembaga jangan dituang. Kalau dituang melepuh jari. Adat lembaga ni mestilah kita pegang. Kalau kita buang, rusaklah negeri. Karena tepak datang, tepak menanti, sedikit tidaknya sepakat kita hari ini untuk memakai adat istiadat orang di sini. Dikata orang, di mana bumi dipijak, disitulah langit dijunjung. Di mana kaki kita menapak, disitulah kita mengikut adat istiadat orang kampung. Karena kita berada di bumi lancang kuning, bahwa adat pada siang hari ini, karena kita adat Melayu. Setuju Tuhan? Setuju Tuhan. Alhamdulillah, nampak gayung bersambut ni. Baiklah Tuhan, kami tak banyak kisah lagi. Nampaknya yang dijemput sudah pun tiba, yang berhajat sudah bersedia. Cukup lengkap adat dan lembaga, sepadan pula bentuk dan rupa. Namun daripada itu, kedatangan Tuhan mungkin duduk tidak pada tempatnya, mungkin yang datang ini tidak pada selesa. Maka dari orang tua juga pernah mengatakan, tak ada kayu yang tak berponggol, tak ada tebu yang tak beruas, tak ada lesung yang tak beredak, tak ada sungai yang tak bersampah, tak ada laut yang tak berombak, tak ada gading yang tak retak, tak ada manusia yang tak punya salah. Atas kedatangan Tuhan kemari, atas nama keluarga besar Bapak Iskandar dan Ibu Kamariah, dari jauh kami menyunduli, sudah dekat kami mengangkat sembah. Kami susun 10 jari, mohon maaf silap dan salah. Namun Tuhan, ingin pula kami nak menanyakan sepatah dua pertanyaan. Tadi
abang kami Iskandar dan Bapak ini sudah berpesan pula. Boleh kami nak bertanya Tuan? Boleh sini. Tuan, pertanyaan kami gini Tuan. Banyak sungguh si buah cermai, buah serak di daun pandan. Baik. Tak pernah tamu datang beramai-ramai. Apakah Tuan ini dari tim sukses Anies Baswedan? Alamak. Oh, mak. Manalah tahu kan itu orang sedap sungguh si panggang limbat dipanggang orang di atas tungku. Iya. Kata Pak Iskandar ni apa pasal rombongan Tuan datang terlambat? Terkantuk-kantuk Pak Iskandar menunggu. Malah yang kantuk ya. Kalau Pak Iskandar lain pula. Kalau Pak Effendi lebih lain gitu. Ada lain lagi. Sedap sungguh si panggang limbat. Iya. Dibawa orang dari Kuala Tungkal. Apa pasal Tuan datang terlambat? Ikat kain saya pun nak tanggal. Oh, mak. Jadi Tuan, pertanyaan pokok Tuan, sedap sungguh dodol kelamai dibawa orang dari Indragiri. Iya. Tak pernah tamu datang beramai-ramai. Apa hajat, apa maksud sampai Tuan kemari? Oh, begitu. Rumah siapa yang Tuan cari? Tolong sampaikan kepada kami. Silakan Tuan. Baik. Pihak perwakilan tuan rumah yang telah memberikan kesempatan kepada kami untuk menyampaikan maksud dan tujuan. Di dalam tempayan mengendam sabut direndam dengan air aki. Salam tuan dah pun kami sambut. Sambut pula salam kami dari pihak laki-laki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terbang malam di atas bukit, pulangnya pula 2 waktu pagi. Yang bagian ibu-ibu menjawab salam masih sedikit, saya pulang sekali lagi. Silakan Tuan. Ini ikan tepuk, si ikan bawal dapat malam hari. Ibu-ibu ngasih berbual. Salam saya pun tak jawabnya salam yang beri. Ibu-ibu ada aku pesan sedikit. Hari malam bagi Pak Nawab dengan Pak pula ke dalam pergi. Salam kedua tidak ibu jawab. Aku doakan lakinya menikah lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Takut dia Bojol gancap musuh. Alhamdulillahillazi anzala alaina bi nikmati iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah malikul a'lam wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidil anam. Segala puja dan pujian adalah untuk Allah atas segala rahmat nikmat yang menjadi berkah. Salawat dan salam terlimpah juga tentunya kepada baginda Muhammad Rasulullah. Yang kami hormati yaitu tuan rumah, yaitu Bapak Iskandar beserta Ibu Kamariah. Yang kami hormati orang tua-tua kami, alim ulama cerdik pandai, pemuka masyarakat, pemuka adat, sesepuh-sesepuh, nenek mama, bapak-bapak dan ibu-ibu, Pak RT setempat, Pak Imam setempat, hadirin yang berbahagia tak dapat saya sebutkan satu-satu. Namun dengan tidak mengurangi rasa hormat, tetap kami sapa dalam bahasa adat. Yang kecil tak disebutkan nama, yang besar tak dihimbau gelo, yang gajah dengan daulatnya, datuk dengan kuasanya, yang berbalang kuat kuasa, yang penghulu dengan hulunya, yang alim berkitabullah, yang tua dengan petuahnya, muda dengan takahnya, yang gemuk berat badannya, yang kuas macam aku ni banyak kisah. Yang mak-mak aku tengok tebal gijunya, oh mak pedang cantik. Tambah budak dengan budak-budak dengan lasaknya. Dibilang lagi untuk yang berdaulat begitu yang ada hukum syarak, yang ada penuntun hidup, yang cerdik penyambung lidah, yang pandai penyambung kata, yang tua punca amanah. Kabarlah bentang ke langit, beritalah merebak ke bumi, isi-isilah berbunyi, yang pun telah mengiang, bisik-bisik pun telah mengisik. Kaum kerabat, sanak famili yang jauh, yang dekat, yang laut, yang darat sudah pun beritahu. Sudah lama sempit digulung, habis pati tinggal hantah. Lama juga dah hajat kami kandung. Mudah-mudahan petang ini dikabulkan oleh Allah. Batang nangku jangan dipanjat. Kalau dipanjat dah hanya patah. Semoga apa yang menjadi niat dan hajat dapat diterima oleh tuan rumah dan dikabulkan oleh Allah. Baik, oleh kerana tingginya niat dan hajat, maka kami datanglah kemari membawa sanak famili kaum kerabat yang jauh, yang dekat, yang laut darat, juga membawa barang-barang yang sebisanya nama Tuhan. Alhamdulillah, cukuplah senang dan sonyo hati sampai di sini disambut dengan baik sekali. Buluh disambung supaya tinggi, nak menyolok sebuah kelapa. Belum pernah aku duduk di sini. Aku dah mulai lain nak rasuknya. Baik, kata
tumbuhnya pula dekat bunga cempaka. Kami ucapkan terima kasih atas penyambutan yang telah diberikan sedemikian rupa. Namun daripada itu, kerana kami ini datang ini beramai-ramai, kami datang serombongan panjang, ada yang besar, ada yang kecil, ada yang sedang, ada yang hidung mancung, alhamdulillah tak ada yang kembang. Ada yang giginya penuh, ada yang jarang, itu pun ada juga dah goyang-goyang di atas batang. Ada yang jandul, ramai yang jandul kembang. Ada serak Entah kami tersalah masuk, entah kami tersalah duduk, entah kami tersalah alamat, entah kami tersalah tempat. Yang tua lupa dituakan, yang alim lupa juga dimuliakan, yang adat lupa diadatkan. Lupa mendahulukan selangkah, lupa pula meninggikan seganting. Seharusnya orang tua duduk di tengah. Ini malah orang tua duduk di samping. Yang penting kami orang mati tetap. Baik. Untuk itu kami menyampaikan, pergi utusan menebang buluh ditebang dibuat galah. Kami susun jadi 10. Maafkan kami jika ada silap dan salah. Baiklah Bapak Ibu, kena masa berlalu waktu berjalan. Tadi tuan rumah ada mengajukan beberapa pertanyaan. Yang pertanyaan pertama itu datang ramai, apakah katanya jadi tim sukses? Tak, kami hari ini tak ada nak jadi tim sukses. Jadi kami sampai hajat kami bukanlah berwakil sebagai partai Yang keduanya pertanyaan, apa sebab sedikit terlambat datang? Ini apa masalah? Batang di dalam semak tanah Pak Malik. Kalau nak tahu sebab kami sedikit terlambat datang, lama menunggu mak-mak bersodik. Itu dia betul. Lagu yang kami bawa semua cantik-cantik. Arab-Arab tuan jangan tertarik. InsyaAllah. Itu yang pertama. Yang keduanya pula, memang sedap selain ikan semak sedap si ayam panggang. Habis buat makan mutulu waktu malam tahun baru. Sebab kedua kami terlambat datang. Ada barang yang kami kirim tu, yang kami tunggu dari Pekanbaru. Apa barang-barang bawa aku sebut. Yang ketiga, apa hajat datang kemari. Jadi begini ajalah tuan. Tinggi-tinggi si pokok pulai tumbuh pula di sudut halaman. Sebelum hajat nak kami curai, mungkin terlebih dulu kita berjabat tangan sambil berkenalan. Ini tadi bubuh tak kenal. Bismillah. Tuan dah dulu, jadi dulu. Aku nak tanya apa tu? Tuan, Yuk. banyak sungguh buahku ini dimasuk orang di dalam tampah. Izinkan kami memperkenalkan diri, mewakili rumah di sini, mewakili Pak Effendi yang sebelah kanan saya, Pak Iskandar sebelah kiri saya, dan Pak Effendi sebelah kanan saya, mewakili tuan rumah. Duduk di sini bernama si Demi. Bapaknya berasal dari Kepulauan Meranti. Kalau diusul dikaji-kaji, saya ini anak Melayu asli. Tinggalnya pula dulu di Jalan Kaswari. Sudah pula punya istri. Istri saya bernama Dewi Nurmaini. Sangat cantik sekali. Tak pernah saya kenalkan tuan di depan ini. Takut tuan di depan ini jatuh hati. Tak payah. Habis lah. Panjang juga. Aku pendek aja. Baik, kena tuan perkenalkan diri, dan saya juga kembali memperkenalkan diri. Orang Bengali kepalanya sulah. Ya tuan. Berjemau di panas hitam mengkilat. Disapu balsam supaya jangan dipotong lalat. Nama asli Sarullah. Lebih ngetop dengan panggilan Ahmad. Orangnya handsome. Kulit putih melepak macam kulit lansat. Jadi nama? Sarullah panggil Ahmad. Memang jauh mengempat. Tuan, bak kata orang tinggi-tinggi si pokok pulai tumbuh dekat sudut halaman. Sebelum hajat nak kita cuai, tadi kita dah dapat perkenalan. Ini kita pula untuk tepak makan sirih. Tinggi-tinggi si pokok pulai tumbuh dekat pokok nyirih. Sebelum hajat nak kita cuai, rasanya elok untuk tepak makan sirih. Sambil menyokong tepak, kami sebutkan dari mana kami datang. Silakan tuan. Sepak. Tepak nabi kecil keluar lu bergaung bersudut 4. Jauh. Tu dah. Isinya dalam mungkin kuranglah syarat. Penat dicari dari laut sampai ke darat. Nyeberang pula ke Pulau Rupat. Gelombang tak tanggung kuat. Sampai kami pun dah mulai mengempat. Sampai di Rupat dah terlambat. Kata orang Rupat barang kuat dua-duanya habis kena sapu lelat. Dulu pinjam Pak Lurah, satu pinjam Pak Camat. Wahai Tuan Demi, tolong timur tepak ni dengan cepat. Aku rasa dulu tak tanggung berat.
Lama aku pegang putus buat pikat. Budak-budak bawa kapak, kapak dibawa di waktu petang. Yo. Kan kami nengok tuan punya tepak, belum dibuka tutup dah genggam. Sudah. Ini dia. Nah, pagi-pagi tuan ke ladang nak menjerat sebuang puyuh. Jangan heran tepak belum buka dah genggam. Isi dia tak tanggung penuh. Mujud Oh, tak tanggung nyongkit. Isi lebo sih. Sini mengebit tetangga itu bisa bawa payung. Apa ni musim hujan? Tuan, Ada deh. kalau tuan ke Bangsa Aceh, Ayo. singgah sekejap daerah Pangkalan. Belum sanggup saya nak makan tuan punya sirih. Belum dimakan dah bercendawan. Alamak, cari yang tak ada cendawan. Cari yang tak ada cendawan. Tuan Tanah Aceh mana cendawan? Dijual oleh orang Cina. Apa pasal sirih cendawan? Itu tanda kami bujang terlalu lama. Tuan, kalau tuan pergi ke Bangkinang, singgah sekejap makanlah soto. Ya tuan. Kan kami tengok bulat-bulat tuan punya pinang. Eloknya buat main lato-lato. Itu lah tuan. Memang betul lah tuan. Memang itu kan karena musim lato-lato dulu. Jadi asah pisau sampai mengkilat nak membelah sebuah tomato. Kenapa pinang masih bulat? Itulah kami mengenang masuk kemarin ada musim lato-lato. Cuma begini aja lah tuan. Kalau tuan nak pergi berkelah, jangan lupa ajak mengkawan-kawan. Kalau pinang bulat tak sanggup tuan belah, masuk sebutir-butir lalu tuan telan. Tuan, tak begitu je tuan. Bak kata orang Bengkalis, pedekik Pangkalan Batang, terlampau pati kebun kapas. Kalau saya sekik ni pinang tersekik tersengkang, mati saya tak bernafas. Itu tuan punya rasa lah. Begini tuan, kalau jadi ajak hati nak berkelah sehingga aku mau Aceh, kenapa kau pinang tak belah? Sebab dah kami sediakan dia punya kacip. Belahlah sendiri. Tuan, ayo. Kalau tuan ke Bukit Kapu, banyak kisah. Pergi pula di waktu petang. Yo. Kan kami tengok tuan punya kapu. Apa pasal keras berdengkang? Itu dia. Numpang bertanya. Yo. Budak-budak membawa parang nak menebas ke Tanjung Palas. Jangan heran kalau kapu kami keras berdengkang. Dah 2 hari 2 malam kami masuk ke dalam kulkas. Jangan kapu orang masuk kulkas sudah berdengkang lah. Tanya. Tengok. Lupa kacip. Kalau tuan ke Sungai Gasip, cekan kami buah kelapu. Memang tuan banyak punya kacip. Ini yang mata merempat. Budak berkarat apa pula mata merempat ni? Jauh dia punya mata. Pula pasalnya nak. Merempat. Dah berkarat merempat. Yang senang itu. Orang Bangsa Aceh pergi ke darat sambil membawa beberapa benih padi. Apa pasal mata kacip tu merempat? Sebab kacip itu dah lama zaman Datuk Meringgi. Jauh ni. Itu pesatu dah 16 turun dah. Ada orang. Kalau nak tanya habis semua ada orang kata. Banyak tanya ada soal. Tuan. Pinang ngadu di tepak tuan, sirih disusun berlapis-lapis. Ayo. Sebuah tepak yang tuan serahkan. Sirih itu asal lemak dan manis. Kalau ada masalah lemak saja itu lagi. Jadi tuan, gaso dah kami terima, tepak kami pula nak kami serahkan. Tepak rindu laut bersudut 4. Warnanya kuning, cantik, mengkilat. Nampak isi dalam tak cukup syarat. Alamak. Apa yang kurang nak kami cari ke laut darat, kami buat menurut adat setempat. Mudah-mudahan kedatang tuan bawa berkat. Amin. Ambil kapak bawa hutan nak nebang kayu menganti. Sebuah tepak yang tuan serahkan saya terima dengan senang hati. Tepak dibuka, isi digasukan. Apa yang kurang dicaci jangan. Sebelum saya buka, satu nak saya tanyakan. Budak Bengkalis pergi ke Pak Neng, minum kopi singgah di pasar. Tepak kuning, baju kuning. Apakah tuan betul-betul dari asli dari Partai Golkar?
Tuan, tak begitu loh Tuan. Mesti bersalah Allah ni. Zaman kini takut salah. Tinggi-tinggi si pokok petai tumbuh dekat pokok kedondong. Iya. Siang hari ini tak ada sangkut masalah partai. Takut nanti yang kalah nanti tersinggung. Baik tadi tak ada kaitan partai ya. Baik kami buka Tuan boleh cepat. Oh, mak tak tanggung. Jadi kata orang Tuan, lancang kuning belayar malam haluan menuju ke Bukit Batu. Ada merah, ada kuning. Itulah warna kebesaran orang Melayu. Tuan, kalau Tuan pergi ke hulu kiri kanan batang jerami, kalau boleh kami nak tahu apa rasa misi kami. Anak nelayan naik perahu, sedang berdayung hujan gerimis. Dah saya telan bau saya tahu, rasa si Tuan tak tanggung manis. Macam mana pula tak manis? Awak ni datang banyak puji harus banyak puji. Kata mak kami Tuan, budak-budak mengangkat pengerih, Iya. mengangkat pengerih dapat ubur-ubur. Iya. Macam mana tak lemak kami punya sirih, bau dipetik tepi kubur. Astagfirullahaladzim. Memang aku dah dah. Bubur lah. Lemak tengok. Kau mampu lah. Si susun berlapis-lapis, si pindang kapur kami racukan, si tepak tu tak banyak aku tanyakan, rasa lemak serta manis. Sebab aku dah tertelan si kubur, dah tak semangat lagi dah. Nak tolong mak. Tolong. Jadi Tuan, tepak udah sama-sama kita serahkan. Ayo betul. Apa yang kuang udah Tuan tanyakan, Yo. silakan Tuan menyampaikan hajat, maksud dan tujuan. Baik. Baiklah Tuan, masuk kedatangan kami beramai-ramai nak kami sampaikan dari Pulau Bintan. Orang yang datang membawa barangan di dalam kuning. Kalaulah bukan kena hajat yang tak tanggung besar di dalam badan yang melintang, takkan mungkin sampai datang kemari. Berkata orang ada mengatakan begini, tinggi-tinggi si pokok pisang, tinggi lagi si asap api. Walaupun tinggi bunga si gunung ledang, lebih tinggi lagi niat di hati. Rubah liar di dalam hutan, Ya Tuan. mencari mangsa berkawan-kawan. Dapatlah kabar dari jiran, katanya di rumah bertuah ini sumpah mau tanaman, ada sukutum bunga yang indah rupawan. Kalaulah diizinkan Tuhan, bunga tersebut nak kami persuntingkan, nak kami jadikan hiasan taman. Sebab kami ada punya kumbang, dah lama hidup sendirian. Terbang sana kemari tak ada kawan. Apatah lagi sekarang selalu betul musim hujan. Tidur mengelatuk kedinginan, bantal guling jadi sasaran. Dan tekad bulat hati dan tujuan, disuruhnya kami datang kemari untuk mencari selimut berkaki bertangan. Itu dia. Selimut berkaki dan bertangan. Tuan, rumah kami banyak selimut ni. Dari susun ni dari depan sampai belakang tu tanggung banyak selimut. Yo. Baiklah Tuan, pergi berjalan di tengah hari, Yo. sampai pula di waktu petang. Bunga mana satu nak turun cari. Yo. Rumah kami ni tak tanggung banyak bunga yang kembang. Yang mana? Kalau disusun dari depan sampai ke belakang, ada 3 gudang. Tuan, banyak ni. Ada anak gadis, ada pula jandul kembang. Mana tu tahu Tuan amat nak ngambah seorang. Tinggi-tinggi terbangnya kumbang, hinggap sekejap di pokok manggis. Khusus hari ini saya tak nak cari jandul kembang, nak kami cari anak gadis. Gadis pun banyak. Kalau ini sedap dulu. Ada gadis 15 tahun, ada gadis 26 tahun, 26. ada gadis 76 tahun. 76 tahun. Ada gadis kok. Yang mana tu? Tuan, sedap sungguh ikan slice digoreng orang dalam belanga. Tuan berhajat anak gadis, tolong sebut siapa dia punya nama. Begitu. Beli roti di Ramiana, roti dibeli roti bakar. Yang kami cari adalah Septi Mariska, anak daripada Tuan Iskandar. Oh, Septi Mariska, anak dari Tuan Iskandar. Yo. Aduh, Pak, anak itu. Apa? Belum bapak yang menjawab dari kamar dan ada kamar. Aduh, budak zaman kenen. Budak kenen dia kan. Cuman
Cuma anak kami tadi berpesan tuan. Pesan apa lagi? Bukan pesan terakhir. Tuh pakcik gitu kan. Sedap sungguh si buah semangka. Diletak orang di dalam baki. Kalau adalah datang mendatangnya Mariska, tolong tanya pula siapa nama pihak laki-laki. Dia bimbang dan ragu, takut Tuan Ahmad Sarullah pakai sendiri. Kalau Tuan Ahmad Sarullah pakai sendiri, kami tak sudi. Biar kami suruh pergi. Dah bukan untuk saya tu. Kisah dah. Baik, hari malam membeli soto. Soto dimakan anak dan isteri. Yang laki-laki kami sebutkan nama Wan Haryanto, anak daripada Wan Idrus, ibunya bernama Mahari. Mariska, Wan. ini yang datang Wan Haryanto nak, bukan Ahmad Sarullah. Tak. Ahmad Sarullah cuma juru bual dia. Yo. Tuan, kata anak kami Tuan Mariska ini gini. Sedap sungguh buah semangka didang orang di atas meja. Kalaulah datang Wan Haryanto ni kecil tapak tangan, para bola pun kami tadahkan, kami terima dengan senang hati. Kecil tapak tangan berapa ditadah ni berapa bola nak tengok tak ada pula baik. Kami juga begitulah Tuan. Senang hati kami Tuan datang ke lapang bola kami sediakan. Orang dah pakai kabel. Baik Jadi Tuan, bak kata orang kalau ada orang di sini Tuan, ada. Endang-endang padi di ladang banyak antahnya. Betul. Merisik tanda meminang memakai tanda, bertunang membantu belanja. Itulah syarat-syaratnya. Anak ayam terkedek-kedek kat kuala. Anak Pak Iskandar ni jangan diusik. Kalau diusik berdengkel juga punya kuala. Antolah belanja. Baiklah Tuan, kalau seperti itu ikan siakap, ikan kerapu tak payah Tuan cakap, kami pun dah tahu. Kita terima ni Pak. Baik, meluaskan tadi katanya bertunang mengantar tanda, meminang mengantar tanda, bertunang membantu belanja. Ini kami yang ini meminang. Hari hujan jalannya licin. Ya Tuan. Di mana yang lembah situlah air tergenangan. Ini kami serahkan dua bentuk cincin tanda peminangan. Cincin Tuan Cincin. Buka. Banyak pintu. Tuan. Ya. Kalau Tuan ke Sungai Musi, jauh. Jangan tak singgah daerah Palembang. Ya betul. Kami ragu ini bukan mas asli. Terasa pula di hati masih bimbang. Pasal tak ragu tak asli. Ini Tuan, sedap sungguh si sambal terasi dimakan orang dengan sambal urat. Kalaulah ini mas asli, mana dia letaknya surat? Surat tanah. Kalau beli emas ni tentu ada suratnya. Emas siapa pula Tuan Embat? Kan itu. Tari Zapin di malam Jumat, diringi pula si musik Kazal. Sengaja cincin tidak dikasih surat, takut lambat kerja nikah cincin pula yang dijual. Tak begitu Tuan. Itu dia surat. Surat itu suruh. Tak jadi orang hutang. Sedap sungguh sambal ikan tenggiri tidaklah sama si ikan bawal. Macam manalah emas ini nak yang dah dimasuk jari, tak mungkin pula nak kami jual. Ini nanti ada nak pemasangan cincin dia Ada niat nak pasang cincin? Ada nanti nak pasang cincin. Namun Tuan, kalau di sini Tuan adat bersendikan sarak bersendikan kitab. Macam mana? Selagi belum muhrimnya, belum boleh lagi. Wan Haryanto ni memegang tangan anak kami. Ayolah. Jadi masangnya adalah mak dia. Boleh lah. Yang penting sarung di jari. Baik, itu dia cincin dan ini pula ini bantuan belanja. 40 lebih. Tinggi terbangnya lang keluit, sesekali pula terbangnya rendah. Ini di dalam kotak ini yang berwarna merah ini duit. Ini bukan duit ringgit tapi duit rupiah. Berjumlah 40.004.000 rupiah bagi penambah. Ini baru kejap tadi aku bagi ada pesan. Subuh gelap mencari ikan, badan letih ikan tak dapat. Kalaulah kurang tersilap tolong dimaafkan. Kalau jumlahnya lebih, balik ke cepat. Tuan,
Sedap sungguh si ikan tapah diambil orang di dalam luka. Iya. Kami terimalah hantaran 40.404.000 sebagai penambahan. Mudah-mudahan mendatangkan berkah. Nah, iya. Kalau lebih ini buat kami duduk dalam rumah. Iyalah. Nah, boleh enggak? Jadi Tuhan, kalaulah tadi itu ibarat raja dan permaisurinya, ini mungkin adalah pengiring-pengiring ini. Buat sayang. Inilah Tuhan, kami jantan sudah bertanduk nak dipotong besok dengan kayu haji. Kami serahkan ini selai anduk untuk dipakai pengelap badan selepas mandi. Ayo. Anak Cik Semah berbulu pelanduk lari rumput padi. Kami terimalah selai handuk pengelap badan setelah mandi, agar badan menjadi suci. Dalam kamar. Ini seluas pendang menguningnya pating, habis dimakan si burung pipit. Ini kami serahkan ini peralatan mandi. Ini adalah untuk penghilang daki, pembersih kulit. Tuhan, kalau Tuhan ke bagan keladi, cairkan kami sebuah. Kalau Tuhan ke bagan keladi pergi pula di waktu pagi, kami terimalah perlengkapan mandi agar badan menjadi suci. Suci, wangi, hilang daki. Kau pulau mampu memasang belat, dapatlah ikan selidah bentuknya pipih. Dapatlah juga si ikan selidah, bentuk terserahlah. Ini kami serahkan ada mukena Al-Quran yang disebut seperangkat alat solat untuk dijadikan sarana oleh Mariska beribadah kepada Allah. Tuhan, sedap sungguh rasanya korma dibawa di kota Mekah. Kami terima ada sejadah, ada Al-Quran, ada mukna untuk ibadah kepada Allah agar mendatangkan berkah. Supaya dia menjadi anak istri soleha. Nah, dia. Jadi kalau Tuhan ke kota Mekah pergi pula di hari Sabtu. Anak kami ini tak tanggung rajin dari ibadah. Tak pernah tinggal solat 5 waktu. Kata siapa? Kata aku. Itu. Tapi ya atuk ni imam jenis. Alhamdulillah. Budak pemain gasing. Ini budak kami serahkan satu set alat makeup. Tolong dipakai oleh Mariska supaya muka bertambah glowing. Tuhan, ikan kakap, ikan todak, sedap lagi ikan terdiri. Kami terimalah salat makeup dan bedak untuk lumur di ujung rambut sampai ujung telapak kaki, keliling pinggang, keliling pipi. Kalau habis nak jadi isteri, tanggung jawab suami. Anak Miko juga kena lagi. Jangan pun beli lagi. Bantu tu kan. Ini yang kami tunggu dari Pekanbaru tu tuan. Yang terlambat itu. Hari malam turunnya hujan, malam Rabu dengan malam Khamis. Inilah pakaian dalam yang kami tunggukan. Tapi masalah ukuran aku tak tahu berapa dia punya saiz. Tuan, sedap rasanya ikan bilis goreng orang dengan tempe. Apa pasal pula pakaian dalam tak tahu dia konten punya saiz? Kenapa tak jauh-jauh hari anak kami di HP? Ini salahnya contoh kan. Tanya nak. Di dalam filem kami tak ada namanya Pak Mat Tempe. Bininya pula pekak badak. Tak sempat ditelepon pakai HP. Dahlah pulsa tak ada, pakai tak ada, HP pun mulai rosak. Jadi beginilah Tuan. Tanam padi tanah Riau. Itu dah. Habis gagak habis padi makan gagak langsung habis. Hati Tuan janganlah risau. Anak kami mungkin all size. All size? Apa nak masuk all size? Kalau diberi M apa nak? Kalau beli M melorot. Kalau S? S sempit. Kalau L? L longgo. Jadi pakai all size, pakai banner ni nak. Apa sini yang lain? Dah, sekali tu. Ya betul lah. Ini kalau Tuan pergi ke Jaya Mukti langsung ke Tanjung Padas. Ini kami serahkan ada 2 tas sekali ditambah sekali payung. Tambah lagi ini ada 2 buah tas, ada kasut, ada payung dan juga 2 buah tas. 2 atau 3? Dengan dompet. Itu dompet tu tempat duit. Ambil lah. Tuan,
Sedang sungguh rasanya siput. Yo. Siput dibeli di Tanjung Palas. Kami terima sebentuk kasut, ditambah payung dan 2 bentuk tas. Jadi masalah payung sudah lengkap. Jadi sekarang kami tahu sekarang musim hujan. Jadi kami sediakan payung. Kalau dari Tanjung Palas ke Bukit Batu singgah sekejap membeli betik. Kami terima ada tambah kasut baru. Melengganglah anak kami agar bertambah cantik. Sudah lah. Makin lama bagang di bawah ni besar. Bagangnya tak tahu cantik. Lagu bernama Njot-Njot Semut dinyanyikan biduan di atas pentas. Ini kami bawakan berkepak di namanya selimut. Ini dipakai musim hujan Jangan pakai di musim panas. Ngelecor punya bahasa. Kalau musim panas mengelupas. Kulit mengelupas. Apa namanya tuan? Selimut. Kalau basuh sekarang tak tahulah bahasa kenen. Kalau kami dulu, zaman kami dulu, gebor. Gebor. Iya. Sedap sungguh rasanya pulut dibeli di pasar Kampar. Kami terimalah seperangkat alat selimut untuk menghias badan dalam kamar. Alhamdulillah. Oh, maklum banyak duit Sedap melaku airnya berbuih. Banyaklah kapal dan badang setiap hari. Kami serahkan ini 3 macam buih. Kalau bisa makan ni biarlah berbagi-bagi sebelum kami balik ke rumah ni. Tuan. Tuan datang dari mana tadi? Datang dari Derbit. Derbit. Aku pandang gue tak tahu cantik, kebingat nak gansu. Tuan. Tinggi-tinggi si Gunung Daik. Tinggi lagi Gunung Kinabalu. Kalau kuih ini tuan segah minta balik. Kata Pak Pendi ni itu tanda buuk siku. Buuk siku pula kalau minta balik memang sedap di buah dukung. Dibawa orang pergi ke apa? Ke Pulau Rupat. Tu aku tak kira lah buuk siku. Yang penting aku dapat. Tuan, banyak sungguh si daun upi diambil orang di waktu petang. Nanti kami belahlah kue ini. Tapi kami makan tunggu tuan dah pulang. Baiklah, silahlah. Yang terkut memang. Ini buat perlu inilah nama dia. Pulutlah hitam makan berkuah. Sedang dimasak di waktu petang. Ini kami siapkan bermacam-macam buah. Semuanya buah masak di batang. Ada yang bulat, ada juga yang panjang. Yang panjang buah pisang. Cuma ini buat tabus Tuan. Bukan main balut lagi tu Ahmad. Berperlu buah ni. Kalau tuan ke Bagan Senembah terus belok ke Rumah Melintang, tuan bilang tadi bermacam-macam jenis buah. Tapi kami tak nampak limau wangkang. Nampak mana nak cari limau wangkang? Tuan pergi ke limau wangkang. Tuan tahu limau wangkang? Tahu, tak tahu. Tak tahu. Jeruk Bali. Oh, Bali. Kalau memang kalau tuan pergi ke Limau Melintang, nak pergi dia pergilah waktu pagi. Nak cari limau wangkang, pergilah dia Bali. Oh, ini besar-besar tuan. Besar. Oh, pisang tak tanggung. Kalau tak percaya buka ni tersinggap nampak dia. Oh, mak perlu. Tuan, kalau tuan ke Bagan Senembah, jangan tak singgah Limau Melintang. Bermacam-macam jenis buah. Ini apa sebab namanya pisang? Oh, ini masalah ni. Tahu tuan apa sebab? Tak tahu tu, tuan tunjukkan. Tak tahu lah. Nanti balik tuan di rumah kami ni sampai ke Nerbit, sampaikan orang Nerbit apa sebab namanya pisang. Ilmu ilmu dengar ni. Dengar apa sebab namanya pisang? Batangnya tu berlapis-lapis, pis. Buah jatuh menyongsang, sang. Jadi pisang. Dapat ilmu. Jadi nanti sampai tuan balik ini sampaikan orang sana, itulah sebab namanya pisang. Sebab buah pisang tu batang berlapis, buah menyongsang, sang. Jadi pisang. Kalau ini yang indah pula pasal disebut buah apel. Kami tak tahu tuan, kan tahu makannya. Kerana dia bukan buah anggur. Anak kami pun tahu. Dia lama kisah buah tak selesai dia.
Habis dah. Itu tas. Kalau tuan pergi ke Mekah, jangan tak singgah ke Jabal Uhud. Kami terimalah bermacam-macam jenis buah. Wah. Dapat makan nanti setelah mencuci mulut. Alhamdulillah. Ini bunga ni yang bersangkutan ini ya. Kami tak pakai bunga. Dah sudah. Ya. Habis dah. Itu yang mobil yang tadi tidak? Tak baiklah tuan, nampaknya buat kata orang kalau dia sudah dipinggang, tanda sudah dewasa, segala apa yang kami bawa dapur kami tuang. Baiklah kami singkat waktu nak bertanya, macam mana adat lembagonya? Oh begitu. Kata kami dah hantar sudahlah. Oh mak senangnya orang timur lah pula. Jadi beginilah tuan. Kalau menurut adat orang di sini ya tuan Ya ada dah. ya. Kalau hantaran ini nanti berpanggang tak berapi, bergantung tak bertali. Kalau barang ni sudah dihantar tadi, nasib tuan nanti anak tuan mungkir janji, apa yang dihantar habis tak kami kembalikan lagi. Baik, itu nanti masalah ikat perjanjian. Cuma sebelum tersampai waktu itu, kami bertanya dulu. Tinggi-tinggi si ponggok ladang tu, di situ tempat bergantung beberapa luka. Kami datang ni kan dah bertunang nak meminang. Nak kami pastikan dulu bila masuknya hari menikah. Oh, tuan nak nikah? Bukan aku nak nikah, bukan hari Anton. Ada nol aku. Oh, jadi gini lah tuan, biarlah kami bunding kami ada. Boleh lah. Bila boleh? Tuan, So, salah macam ni. Yo. Tuan tanya dah? dah. Jadi begini tuan, Ada dah. memang sedap sarapan pagi. Ya, boleh. Sarapan pagi bersama roti. Sudah saya tanya 2 kali, dijawab bulan Februari. Tanya sekali lagi bulan Februari. Tahun tak pernah disebutkan nanti. Apakah tuan nak tahan nanti? Tak bisa, tak bisa. Kalau tak sebut tahun tak bisa. Kami ragu. Nanti tahun 2026. Kapan kami menunggu? Oh, 2024 tuan. 2024. Berarti bulan 2 bulan Februari. Hilang pucat anak tuan. Itu 4 tahun. Berarti adalah sisa 1 bulan lagi. Bulan Februari. Tanggal belum lagi. Aplikasi. Tanggal belum lagi. Nak cepat nak lambat nanti kita gunting dulu. Baik. Walaupun macam mana pun kita tetap mengikut adat istiadat, kita buatlah ikatan perjanjian menurut adat. Ya. Berkata orang seperti yang tuan sampaikan tadi tu, berkata orang anak sungai lagi mubah apa lagi hati orang anak tu orang kan. Seperti tuan sampai tadi, kalau seandainya adalah nanti dah ditetapkan tanggal pernikahan, mungkin sini sudah menyediakan ala kadarnya, ternyata Wan Haryanto ni ditelepon dia tak mengangkat, dia tak membalas, dipesan pun dia tak ada menyaut. Berarti namanya kami memungkir janji. omong janji. Jadi barang yang hantar tadi habis tak kembali lagi. Kena Wan Haryanto cekelat. Cekelat. Habislah barang itu tuan sapu lelat. Duit yang tuan hantar kami sapu lelat. Cincin yang tuan hantar habis kami sikat. Barang semua sapu lelat. Apa agam tuan tak dapat kerana anak tuan pencelat. Oh begitu ya. Itu macam itulah dah. Itu kalau Wan Haryanto mencetak, aku tidak yang kami dapat. Kalau Sekti Mahiska mencetak, macam mana pula? Bagi kami dulu ada. Oh begitu. Orang mengaji di malam Jumat. Iya. Mengaji pula bersama kawan-kawan. Iya. Lalu mengaji itu sampailah dapat. Iya. Kalau anak kami dah dapat pencelat, nasib anak tuan lah tak bersahabat. Oh cantiknya tuan punya adat. Isa gitu. Iya. Kalau tuan, beginilah tuan. Kalau anak kami pencelat, duit yang kami hantar kami balikkan 2 kali lipat. 2 kali lipat. Tendak tuan 2 kali lipat kami balikkan 3 kali lipat. Lebih dah. Kalau tendak 3 kali lipat kami balikkan 4 kali lipat. Macam mana tu? Tak payah pakai lipat tu. Kami orang bergaul dah faham tuan. Baik, guru mengaji di malam budak mengaji malam Jumat, gurunya pula seorang janda. Kata Pak Khalifah, tak payah pakai lipat-lipat. Kami cuma mau 2 kali ganda. Takut pula duit itu yang kami lipat-lipat. Itu juga tuan lipat. Jumlah tak tambah-tambah. Jadi beginilah tuan. Kalau tinggi pokok-pokok tumbuh dekat pokok nangkung. Kalau tendak tuan dikam balik ke 3 kali lipat, 4 kali lipat, mau tak mau 2 kali ganda. Itu tadi kalau 100 jadi 200. Buah tu tengok belum makan, hitung dulu berapa biji, panjangnya berapa. Mariska, dengar nak. Sang besar tu berapa. Bapak dah tua.
Jangan celat nak. InsyaAllah nak kami tak celat. Alhamdulillah. Sebab sebelum anak tuan kemari dia ke pantun. Ini kan. Apa kata dia? Kata Mariska tadi. Ada yang sedap memang. Kota Padang dikeliling bukit. Yo betul. Kiri kanan tubuhnya kayu aru. Yo. Kasih sayang Mariska kepada Wan Haryanto tidaklah sedikit. Sebanyak rambut tubuh di kepala. Wala kalau 2 miliar tu. Rambut tu ada rambut 2 miliar tu. Kau percaya? Yo. Kalau tak percaya tu sendiri. Oh, itu dia sebanyak rambut atau kepala. Rambut banyak tu. Itulah kasih sayang Mariska dulu pada Wan Haryanto. Baik. Yang keduanya pula seandainya Ya tuan. kalau sakit cepatlah diubat ya. Bak kata orang tuan, selagi cacat tidak membawa mudarat, Itu dia. kerja yang baik tetap kita ubah. Setuju. Demam-demam sikit nanti Wan Haryanto cepat kita ubah. Ubat. Setuju. Itu yang kedua. Ada ni. Yang ketiga, Tak lah. yang ketiga tuan, maklumlah tuan, fa'alu ma yurid. Ajal maut di tangan Allah. Ini berat dah suara apa ya? Menjalankan hari H nanti, takut kita meninggal salah satu, duit antaran kita bagi dua. Meninggal tahu kita berdua. Bukan gitu tuan. Kalau kita meninggal orang kita jalan terus. Bak kata orang banyak sungguh sebuah sukun. Kalau tuan ke Perapat Tunggal carikan kami sebuah sukun. Kalau sempat kita meninggal tak ada lagi tukang pantun. Itu masalah berarti bukan kita meninggal ya. Bukan tuan. Yang perlu tanyakan dulu. Fa'alu ma yurid. Namun kita dari depan sampai belakang kita berdoa semoga anak kita dipanjangkan jodohnya, dimurahkan rezeki sampai akhir hayatnya. Namun karena Allah kehendak, kita pun tidak bisa mencegat. Sejengkal tak bisa kita tambah, sejengkal tak bisa kita kurangi. Namun karena itu kita sepakat duit antaran kita bagi dua, separuh tinggal hari baik laki-laki, separuh sudah ahli baik perempuan. Itu menurut adat istiadat orang di sini. Baik. Itu tahu? Jadi jadi tak kami bagi dua dah. Jadi dah. Kalau sempat duit kita bagi dua berdengkel, kita perlu tidur di penjara. Jadi kan sudah Wan Haryanto dapat bini, kita masuk penjara. Tak tulis dia. Habislah. Sudah itu adalah. Yang penting kita doakan bersama supaya majlis ini berjalan sehingga sampailah hari yang telah ditentukan nanti. Amin. Jika sampailah nanti ijab dan kabul, kita doakan bersama supaya menjadi keluarga yang sakinah mawaddah. Hanya kematian yang memisahkan mereka berdua. Orang membelat ke tepi pantai banyak dapat ikan terbakul. Yang kami hajat sudah pun sampai, yang kami maksud sudah pun terkabul. Daun kelapu melambai-lambai di atas sebiji di pokok manggis. Setakat ini bunga rampai, bagi kanan kiri jangan lupa anak gadis. Iya baik, terima kasih. Kami juga membalas ini ada rampai. Budak-budak menyanyi katanya po amai-amai kata kan. Berdalang kupu-kupu. Kami bawa bunga rampai, yang tuan ambil satu, yang lain bagi kepada yang lain satu-satu. Nampak dah selesai dah. Hanya ambil tahu. Mengerat kayu biarlah pandai, bila telengah terlukalah tangan. Pelat dan jamu sudah pun selesai. Sekali lagi kita berjabat tangan. Baik. Kilang bernama si Putri 7, kilang tempat pengolahan minyak. Betul. Kami atas nama keluarga besar Pak Iskandar menyusun jadi 10. Mohon maaf diperbanyak. Mewakili daripada keluarga besar Ubat Idrus, kami juga menyampaikan entah kami tadi selama bertatah bertitik, ada yang tidak sesuai menurut adat dan lembaga, sumbang didengar oleh telinga, cacat dipandang oleh mata. Sebagai manusia biasa, banyak kurang daripada lebihnya, banyak silap daripada sempurna. Maafkan kami sebesar-besarnya. Kalau ada paku yang patah jangan simpan sampai berkarat. Baik. Kalau ada tingkah laku kami salah, mohon maaf guna akhirat. Baik. Kalau ada paku yang patah jangan letak di atas atap. Kalau ada tingkah laku kami salah, jangan pula banyak cakap. Tidak. Kalau ada paku yang patah jangan letak di atas kursi. Kalau ada tingkah laku kami salah, janganlah lapor polisi. Tidak. Kalau ada paku yang patah jangan letak di atas meja. Kalau ada tingkah laku kami salah, itu bukan disengaja. Kalau dah banyak paku patah, cepat-cepat paku terlesing. Tumsah jual banyak kisah. Aku dari tadi dah nabung menahan kucing. Baik, kami sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi kami panggil anak kami Septi Mariska. Anak kami Wan Haryanto kiranya dapat masuk ke tengah majlis untuk kita pasangkan cincin penunangan. Panggil cincin. Tak cincin tak? Pasang cincin, dah siap pasang cincin, baru doa. Septi Mariska ni, Septi Mariska hari ini ibunda daripada Rahmanirrahim
Hari ini tanggal berapa tadi? 7 Januari dibuka pemasangan cincin pertunangan. Pelan-pelan masuk, dimiringkan ke sikit biar nampak ke sini. Tangannya di bawah, Bu. Tangannya di bawah. Oke, pandang dah. Buka foto. Bu, boleh pinggir Tak usah masuk betul tak apa-apa. Yang penting pandang sini. Bu, bangun bentar bawah. Nanti dipindahkan lagi kalau dah. Cium tangan mak tu. Bakal mak betul-betul cium tangan walaupun bau jemasin dalam tanah. Ya. Pegang lu Pak. Ambil pegang dari si anak tu sikit. Masukkan angkatan bismillahirrahmanirrahim. Ini dia Tuan Haryanto. Hari ini bapak menyerahkan cincin, anaknya tunggu besok bulan 2. Tangan bapak betul cium, kena tangan itu lah cium. Bau sawit pun tak salah tu. Ada. Alhamdulillah, prosesi hantaran belanja sudah selesai. Kita lanjut berbincang-bincang sebentar pertama, dan dilanjutkan kita pulang ke rumah masing-masing. Pulang ke rumah ya. Orang toke sawit baru-baru. Maisa, saya duluan. Lebih kurang minta izin. Alhamdulillah, terima kasih sudah membersamai. Sampai di sini dulu. Bagi saudara-saudaraku yang memiliki niat dan tujuan yang baik, insya Allah dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Akhir kata, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manji, mantap jiwa.